Amasan Pathen in phat pha eipeuvin, igamsung natna jeh in houin mun jon thei tahih jongleu hen, Pathen lungsetna jal a, tuni online mangcha a Sunday School class ho banjom thei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, Pa Pathen thangvahna eipeuvin. Tuni lha a Sunday School ina lah ding u chu ahile simmun 13na ahin, athupi ahile mihem le chonsetna. Mihem le chonsetna. Mihem hung kisem dan ahilou ahile, mihem chonsetna ahung lhuh dan ho, tuni Sunday School class a hi ina vetkhom ding u ahi. Amasan, Pathen thilsem dan chini ana veu tin. Pathen hin vannoi leiset hen lang, van hen lang mun chom chom a thil jouse hi Pathen in asem ahi ti hi kicheh tah in Genesis bung 1 le bung 2na sung chu ivet na hile, Pathen in thil ho ahin sem dan imu thei uvin ahi. Hiche Pathen thilsem dan ahung kisutna Genesis sung khu ivet na hile, Pathen in athilsem dan hi chini a asem ahi dan mu thei in aumin ahi. Akhatna a chun immediate creation akitin. Immediate creation kiti chu ipi ham ti ahile, imacha umlou a kona thil kisem pa kiseina ahi. Tekahna dinga chun Bible chang Genesis bung 1 chang 3na a chun hitin akisun e. Pathen in kho hung vah hen atile ahung vah tai. Hiche lai Bible changa kona iga mu thei u chu ipi ham tile, Pathen in thil asem dinga chun ima amangcha hih in, athu asei tho le hiti chun, asei bangin ahung umin ahi. Imacha mangcha lou a asem pa chu, hiche chu immediate creation kiti ahi. Anina a chun mediate creation akitin. Mediate creation kiti chu ipi ham iti ahile, thil aumsa ho mangcha a thilsem. Tekahna dinga chun Genesis bung 2 chang 7na chu ivet na hile, Pakai Pathen in leiset alan mihem asemin. Amasa ivet na chu imacha amanchah lou a Pathen in asem ahin. Anina pa ivet na hile, Pathen in akisemsa leiset chu alah a, hiche a kona chu mihem asem ahi. Tunia iga het thei ding uva isei nom u chu hile, Pathen in thilsem asem ahin chini, dan chini hin asemin. Akhatna a chun imacha mangcha louvin asemin, anina a chun akisemsa ho thil ho amanchah a asem ahi. Abana mihem Pathen sem ahi. Genesis bung 1 chang 26na hen lang, bung 2 chang 7na, bung 5 chang 1na ho chu ivet na hile, kichen tah in Pathen in mihem asem ahi dan hetthei in aumin ahi. Pathen hin mihem ho hi asem jeng seh hilouvin, mihem hi Pathen in alim le amel a jong asem ahi. Genesis bung 1 chang 26na chu ivet na hile, Pathen in mihem hi alim le amel a asem ahi dan mu thei in aumin ahi. Chubana chun Pathen in mihem hi alim le amel a asem jeng hilouvin, Pathen in mihem asem jou ahin, leiset chunga athilsem jouse chunga hin thuneina, ahilouleh vaihom dingin Pathen in anganse kit in ahi. Tuni hin chomkhat, evolution theory kiti, tulai chihna thepna hon, Pathen, mihem hi Pathen sem ahipoi tia asei u, iga vet diu, chomcha iga vet diu kahin deiyin. Amaho hin ipi asei uvam ti ahile, tilin organism ahilouleh cell kiti khu aumin. Hiche ho, cell ho chu ipi hung tiam tile, aphat ache dungjui hin, hiche cell ho toh vannoi leiset akitopi ho chu akhangtou peh in, ahung khangtou peh in tichun gancha ho ahung kisoh un, hiche chu aphat ache dungjui in amaho chu gancha jeng hilouva mihem chan a hi hung kisoh u ahi, tia hi evolution theory hin ana tahsan u ahi. Amaho hin Pathen sem ahipoi mihem hi, ahinla ama chama ahing theilou a kona hung kipan a ta chu mihem chan gei a hi phat ache dungjui a hung lhung ahi, tia hi amahon atahsan u ahi. Tuni hin evolution theory hi aboina, ipi ham a problem hi chomcha ina vet ding kahin deilhen kit in. Scholar tamtah chun ipi asei em tia le, mihem lhu brain kiti, ahilouleh achihna athepna ho hi avet uva ahile, gancha lhu toh atekah uva ahile, Gancha a kona mihem hung hi ding dan chu, akikhet behseh jeh a chu, achena thepna hilang lhu ho chu akikhet behseh jeh a chu, hithei thil ahipoi ti hin scholar tamtah in hiche evolution theory hi ana pom pouvin ahi. Anina a chun, amaho tahsan banga chu, phat ache dungjuia, hiche cell ho chu, mihem a ahilouleh gancha hung kisoh, ahilouleh mihem a hung kisoh thei ahi ahileh, tulai phatna jong hi, hiche tobang cell ho chu mihem po a hung kisoh, ahilouleh gancha hung kisoh, um thei ding dol tah ahin. Hinlah tulai khang a hin, khatchan jong hiche tobang thu chu akihe khapon ahi. Hiche chun, hiche evolution theory hi adihlouna, ahilouleh direct proof umlou dan chu mudoh thei a um ahi. Athumna a chun, asemtu Pathen jaolouva thil akitoh chet chet a um ding hi thil hitheilou khat ahi. Ivetna ahileh vannoi leiset henlang, ahilouleh adeh a mihem ho hi, itahsa hi, natna hi ahung lutna ahileh ana dou ding ti aumin, ahilou ahileh angaito ding aumin, ahilouleh natong ding umin, ti hin itahsa u hi ana tohna ding mun chet chet hi, akitoh chet chet na hi um ahi. Car jong khu ivetna ahileh, car jong khun abol ding aumin, window honna ding, ahilouleh brake chotna ding, ahilou ahileh phat vet, nunglam vetna ding ti ho khu hoitah a um soh kei ahi. Ipi bola hiche khu um ham iti ahileh, asemtu um jeh a chu, asemtun hiche apoimo e, hiche kikoi le aphai ti ahi, abol jeh a chu, hiche khu um ahi. Hiche tobanga chu mihem jong hi itahsa ho kitoh chet dan, ahilouleh isunga akithokhom thei dan hi ivetna ahileh, hiche asemtu bei a aum ding hi thil hitheilou khat ahi. Achaina a chun, i Bible uvin kichen tah in Pathen sem ahi dan eihilchen uvin ahi. I Sunday school class masang lai u chun, Bible hi Pathen thu ahi dan proof ho tamtah in asei uvin. Chule Pathen hi aum mong e ti jong in asei uvin ahi. Ahileh, Pathen chu aum mong a, Bible chu Pathen thu ahi ahileh, Bible in asei chu dih ahi ti chu tuni hin athah a igeldoh uva. Hiche a chu mi chihna thepna, tulai khang in chihna thepnan ipi sei jongleh, i Bible in mihem hi Pathen sem ahi ati jeh ahi, Pathen sem ahi ti chu itahsan uleh, hiche adih ahi. Abana chun, Pathen in ibola eisem u ham? Leiset mihem ten ihet diuva poimo tah khat chu ipi ham tileh, Pathen in ibola eisem u ham? Ipi bola leiset a hi Pathen in eisem khoh khoh u ham ti hi ihet u angaiyin ahi. Ikisem lona ho ihet lou ji teng uleh, hiche chun ihin ding bang u, ihin ding bang uva hi kihing thei ji lou ahi. Pathen lungdei bang, ahilouleh Pathen kipana a hi kihing thei ji lou ahi. Hiche jeh a chu Pathen in ibola eisem u ham ti hi het angaiyin ahi. Isaiah bung 43 chang 7 na chun ipi asei ham tileh, keima mina kikou chengse, keiman kaloupina dinga kasemsa ho, atin ahi. Hiche lai Bible chang a kona kicheh tah a mu thei chu ipi ham iti ahileh, mihem ho hi Pathen hin ipi bola asem ham iti ahileh, Pathen min loupina dinga asem ahi. Pathen in mihem ho asem a, mihem ho hin Pathen min ahin suh loupi ding u adei jeh a Pathen in mihem ho hi ana sem ahi ti chu Bible chang, hiche lai Bible chang a konin kicheh tah a mu thei ahi. Paul in jong hitin ana seiyin ahi. Hiche a hin neovin don jong leu chun namol jouseu Pathen loupina din bol uvin. Korinth khatna bung 10 chang 31 na chu ivet na ahileh, Paul in jong ahechen mama in Pathen in ipi bola eisem u ham? Hiche jeh chun itoh itham u, ineh idon ho jouse hi i Pathen min loupina dinga ibol ding u ahi, ti hi Paul in jong kicheh tah in eina seipeh uvin ahi. Pathen in ama min loupina dinga eisem u ahi jeh chun, itoh itham u, ahilouleh ikampau u, ineh idon u, ahilouleh ilunggel ngaito ho jouse hi Pathen lungdei lam le Pathen kipana a iman u angaiyin ahi. Abana chun, Pathen in ipi bola eisem u ham ihet u apoimo dungjuia chu, mihem in itup ding u ipi ham, ahilouleh i purpose of life u ipi ham ti jong hi het angai kit in ahi. Mihem khat in purpose of life ahilouleh mihem khat in tup neilouva hinkho aman tengleh, ahinkho chu ahi ding bang ahilouleh adihtah a manna ding banga hi kimang thei jilouva ahi. Tunia hi Pathen min loupina dinga Pathen in eisem u ahitah ahileh, eiho jong itup le ahilouleh i purpose of life u chu ipi ham iti ahileh, Pathen min loupina ding chu eiho a dinga, tahsan chate a dinga ituppi pen u hiding ahi. Paul in jong Rom bung 11 chang 36na chun ana seiyin, Pathen avahchoiyin, chule loupina ana peh dan imu thei uvin ahi. Paul hin Pathen in ipi adei a, mihem ahilouleh Christian te hin ipi ham ituppi pen ding u hi ahechen mama jengin, hijeh chun aman jong Pathen aphatseh in, jail a aum lai chan geiyin jong Pathen avahchoiyin athangvah jing jengin ahi. Chule ahinkho a jong Pathen loupina ape jingin ahi. Abana chun, itup thupi pen u, i purpose of life u chu Pathen loupina ding ahi ahileh, tuni hin Pathen loupina hinkho chu ipi ham ti hi ana veu te. Mihem in purpose of life ihet u apoimon. Hiche i purpose of life ahilouleh mihem in ituppi pen u chu ipi ham ti ahileh, Pathen min loupina dinga hin ding chu ahi. Ahileh, Pathen min loupina hinkho chu ipi ham ti hi tuni hin point gup tobanga ina vet kit ding u ahi. Akhatna a chun, Pathen hinkho Pathen lungdei lama man chu ahi. Korinth khatna bung 10, chang 31na chu ivet na ahileh, Pathen lungdei lama itoh itham, itoh itham henlang, ineh idon henlang, ahilouleh ikampau henlang, ilunggel ngaitona jouse hi Pathen thu toh kitoh ahilouleh Pathen lungdei lama hinkho man ding ahi. Anina a chun, Pakai a kipa thanom jing ding ahi. Philippian bung 4 chang 4na a chun, Psalm 37:4 a chun ipi ti asei ham tileh, Pakai a kipa thanom in, aman nalunga nadei chan napeh ding ahi. Pathen in ipi dinga eidei u ham tileh, hahsat ni, genthei ni a jong ama bel a, ama a kipa thanom jing ding hi Pathen in eidei u ahi. Hiche jeh a chu Pathen loupina peh hinkho chu ama a kipah jinga, Pathen a um jinga, Pathen a kipah jingna hinkho chu ahi. Athumna a chun, Pathen vahchoi le thangvah jing ding. Psalm 95 chang 1 a pat chang 11 chan ahin, 96 chang 1 a pat chang 3 chan ahin. Hiche a hin vahchoi le thangvah, ipi bola ivahchoi uva, ipi bola ithangvah diu ham ti hi kichen tah in akimu thei in ahi. Thangvahna, vahchoina kiti pa hi ipi ham iti ahileh, hiche ithangvah uva, Pathen ithangvah uva ivahchoi u chun, Pathen hi ima jouse semtu ahilouleh thil kaphatthei channa, kathilpha channa ho jouse Pathen a kon ahi ti ipomnau khat jong ahi. Thil jouse hung konna Pathen ahi a, ima jouse chunga thuneitu Pathen ahi jeh a chu, Pathen chu thangvah tah le Pathen chu vahchoi tah ahi. Hiche jeh a chu Pathen in eiho dinga ipi bola thilpha eibolpeh u ham iti ahileh, ithangvah uva ivahchoi theina ding uva hi Pathen hin eiho a dinga hi thilpha nasatah tah eibolpeh jiu ahi. Hiche jeh a chu Pathen loupina peh hinkho kiti chu Pathen vahchoi jing le thangvah jing chu ahi. A point lina a chun, Pathen toh umkhom jing ding. James bung 4 chang 8na a chun akimu in ahi. Pathen in ama toh umkhom jinga, hahsat ni genthei ni jongle Pathen ibel uva, Pathen toh umkhom jing, Pathen toh kilhomkhom jing ding hi Pathen in eidei uvin ahi. Angana a chun, midang dinga hing ding. Jesu Christa, i Pakai u Jesu Christa chu ivet na hile, leiset a ahung a chun, ama nopsahna ding khatcha aumpon. Hinlah midang a dingin ahingin, eiho huhhing ihi theina dingun ahinkho jeng jong ahung pedoh in ahi. I Pakai u Jesu Christa leiset a ahin laiya, Midang a dinga ahin banga hi, Pathen in adei chu ipi ham tile, Pathen loupina hinkho chu ipi ham iti ahile, eima a dinga hing louva, midang a hinna chu Pathen loupina pe hinkho chu ahi. Agupna chun, kipana thupha seiphong ding. Matthew bung 28, chang 18 le 20 na chu ivet na ahile, i Pakaiyu Jesu Christa in, seijui ho, ahiloule tahsan chate eidalhah piu chu ipi ham tile, Pathen thu seiphong ding hi ahi. Jesu Christa chu leiset a huhhingna toh, huhhingna ichanna thei dingun, huhhingna natoh ahung tongin. Hiche toh ban, vana akaltou va chun, hiche huhhingna natoh chu tong ban tong dingin eiho einganseuvin ahi. Pathen helou ho, ahiloule Pathen athupi dan, Pathen ngailutna ahi dan ho, hephalou hon, iga hetsah pau chu, Pathen min loupi ipeh nau ahi. Hiche jeh chun tuni hin, Pathen in ipi bola eisem u ham ti ahile, Pathen min loupina dinga eisem u ahi. Pathen min loupina dinga eisem u chun, Pathen min loupina dinga eisem jeh u chun, ituppi pen ding u chu ipi ham tile, Pathen min loupina dinga hinkho man ding hi, tahsan chaten itup thupi pen ding u ahi. Hiche Pathen min loupina pe hinkho chu ina sei tauvin. Pathen a toh kilhon jing ding, ahilouleh Pathen toh chengkhom jing ding, ahilouleh Pathen a kipah thanom jing ding, ahilou ahile midang dinga hing ding, ahilouleh kipana thupha seiphong ding. Hiche tobang hinkho a hi, tahsan chate hin ding kiti hi, eiho a dinga ituppi pen u le i purpose of life u ahi ngaiyin ahi. Abana chun Pathen in alim le melpua mihem asem ahi. Mihem bou hi Pathen in alim le melpua asem ahi. Alim le melpu kiti chu ipi kiseina ham tile Pathen tobang, ahilouleh Pathen thalheng tina ahi. Ahinla hiche alim le melpu kiti pa hin, mihem banga Pathen chu tahsa nei, eiho banga tahsa pum nei kiseina ahipon. Ajeh chu John bung 4 chang 24 na chu ivet na ahile, i Bible chang u chun Pathen chu lhagao ahi atin ahi. Ahile tahsa pum kiseina ahilou ahile, ipi lampang kiseina ham iti ahile, Pathen in mihem alim le mel a asem kiti chu, Pathen banga se le pha hetna nei, ahilou ahile lhagao nei, ahilouleh Christa chu, mihem ho chu chihna thetna nei tina joh ahi. Ivet na ahile thilsem lah a hi, mihem ho bou hi, Pathen in alim le mel a asem ahi. Hiche tobang ma chun, ivet na ahile mihem ho bou hi, leiset a thilsem ho lah a hi, Pathen hina nei, Pathen hina ijat ham kikoppi chu mihem ho bou hi ahin ahi. Hiche Pathen hina ijat ham khat ikikoppi na pau chu Pathen lim le mel a eikisem nau chu ahi. Pathen lim le mel iput nau. Akhatna chun, leiset a thilsem jouse chunga thuneina. Genesis bung 1 chang 26, 27 na chu ivet na ahile, Pathen in mihem asem jou ahin, leiset chunga thilsem jouse chunga hin thuneina apen ahi. Hiche chu Pathen hina toh ipi ham ikikop nau iti ahile, Pathen chu thil jouse chunga thuneitu ahin. Hiche athuneina chu mihem ho chunga apedoh a, leiset chung thilsem jouse chunga ithuneinau chu Pathen hina, ahilouleh Pathen lim le mel a ikisem lonau khat chu ahi. Tonsotna thilou ding. Mihem le Pathen lim le amel iputnau chu tonsotna thilouna chu ahi. Mihemte Pathen banga itahsau khatvei thi jongle, thokit ni jou phat le Pathen banga hi atonsotna thilou ding ihiuvin ahi. Hiche chu Pathen alim le amel iputnau khat jong ahi kit in ahi. Athumna a chun Pathen hina nei. Pathen chu mihem bangin mihem chu Pathen bangin thilbol thei tah, Pathen nei jouse, Pathen hina jouse inei uve tina hilouvin. Hinlah Pathen hina ijat ham khat chu ikikoppi u ahi. Tekahna dinga chun, Pathen banga lunggel thei, ahilouleh plan sem thei, imasanga ipi kibol le, eia dinga pha ding ham tia tohgonna bol thei, ahilouleh ase le pha, hiche ase hin, hiche pha hin, hiche kia dingin apha poi ti datkhen theina inei soh kei uvin ahi. Hiche hi Pathen in jong anei hin, hiche chu Pathen hina ikikoppi ho chu ahi. Hiche chun Pathen lim le mel pua sem ihinau avetsah ahi. Abana chun Pathen lim le mel ipun u alulna, ahilouleh amantam dan. Akhatna a chun Pathen thalhenga vaihom ding. Pathen in vannoi leiset chunga athilsem jouse chunga hi ama thalhenga vaihom dinga hi mihem ho hi Pathen in eingansei u ahi. Hiche chu imantamnau ahilouleh ilulnau khat chu ahi. Ahinla hiche laiya vaihom ding kiti pa hin thilsem ho jouse chunga ideidei bol ding ti kiseina pa hilouvin, ahinla Pathen thilsem leiset a athilsem ho chingtup ding le vettup dinga hi Pathen in eingansei u ahi. Anina a chun thumopna le thupeh. Pathen in mihem ho hi thumopna ahilouleh thupeh mihemte hi apen ahi. Hiche hi alim le mel a eisem jiu ahi. Thumopna kiti hi koiho thumopna kipe am iti ahile, ingailut ho, ahilouleh igelkhoh ho hi thumopna kipe ahi. Pathen in leiset a athilsem ho adang ho athumop ahilouleh thumopna agape khatcha akimupon. Hinlah mihem ho hi Pathen in aphatseh in athumop jingin ahil jingin ahi. Hiche chun Pathen lim le mel a sem ihi jeh uva chu Pathen in eingailut jeh uva chu eithumop jiu ahi. Chubana chun thupeh iti tengle, mi khat chu itahsan tah ahilouleh boldoh dinga itahsan ho chu thupeh kinei ji ahi. Pathen in midang thupeh, thilsem dang ho thupeh peji louvin, mihem ho hi thupeh ape ji hi ipi jeh ham iti ahile, Pathen lim le mel a sem ihi jeh uva chu, mi thilsem dang jouse sanga chu chungnung jo ihi jeh uva chu, Pathen in thupeh ho hi eina peh jiu ahi. Hiche chun Pathen lim le mel a eisem u hi ilulnau ahilouleh imantamnau hetdoh thei a um ahi. Athumna a chun, leiset chunga thilsem jouse lah a chungnung. Pathen in mihem hi leiset chunga thilsem jouse chunga chungnung, ahilouleh amaho chunga vaihom dinga asem hin, eiho hi thilsem, leiset a thilsem lah lah a alul pen ihi dan u hi hetthei in aumin ahi. Point lina a chun, leiset a Pathen thalheng ding. Pathen in mihemte hi leiset a ama khel a natong ding, ahilouleh ama khel, ama natoh tong dinga hi Pathen in mihemte hi eingansei u ahi. Tahsan cha khat kiti chu ivet na hile, leiset a hi Pathen thalhenga um ahi. Pathen thu seiphong ding henlang, aheloute Pathen thu seipeh ding kiti chu, Pathen in ahung sei ding hitalouvin, eiho alim le mel a asem ho joh in, hiche ahelou ho chu iga seipeh diu ahi. Hiche chu Pathen in ama thalhenga hi, hiche mihemte hi akoi ahi. Hiche jeh chun tuni hin Pathen in eisem u hi lultah ahin. Pathen in alim le mel a eisem u hi manlutah ahi. Hiche jeh a chu Pathen in eisem lonau, Pathen in alim le mel a eisem lonau hi hinkho nomtah a man ding ahilouleh kingolsahna ding hilouvin, Pathen lungdei lam banga, ahilouleh Pathen hin, Pathen a dinga lultah ahilouleh manlutah a, ama a dinga hinkho iman theina diuva Pathen in alim le mel a eisem u ahi, ti hi igeldoh uva, Pathen lungdei lam ahilouleh Pathen kipana a hinkho iman diu ahi. Tuhin mihem chonsetna a alhah, mihem chonsetna alhah dan. Adam le Evi chonsetna ahung lhah masat dan ho ina vet diu hintin. Akhatna a chun lhepna, ahilouleh lheplhahna ti hi ana ve masa ute. Genesis bung 3na chu ivet na ahile, Satan in Evi le Adam aga lheplhahna akimu in ahi. Adam le Evi chun, Pathen in hiche Eden hon a theiga khat nelou dinga aseipeh chu, Pathen thusei ngaitah sang chun, Satan chun Adam le Evi chu aga lhep phat chun, Satan lam joh chu atahsan lhon tan. Hiche atahsan lhon jeh chun, Satan lheplhah in ahung chu lhon tan ahi. Ivet na ahile, Evi le Adam, Satan akilheplhah sah lhon a pat na chun, chonsetna le thina jong mihem jouse chunga ahung lhung in ahi. Rom bung 5 chang 12 ahin, bung 15 chang 19 na ivet na ahile, hiche Evi le Adam in Satan ana kilheplhah sah jeh a chu, mihemte chunga hi chonsetna le thina hi ichung uva hung chu ahitai ti hi muthei in aumin ahi. Ahile ipi bola Evi le Adam chonset chu, ibola mihem jouse chunga hi, mihem jouse chonset a kisim jeng ham ti hi dohna semthei khat chu ahi. Bible chu ivet na ahile, Evi le Adam banga ason le apahte chu hiche chonsetna hinna chu anei tah jiu ahi. Mihemte hi ivet na ahile, Evi le Adam a kona hung kondoh ngen ihi jeh uva chu, Evi le Adam chonsetna pa chu eiho jong ichan khah u ahitai. Hiche jeh a chu Evi le Adam chonsetna jeh a chu mihem ho jouse jong hi chonset a kisim a ahitauve ti chu iga het thei diu hintin. A point nina chun, chonset ga, ahilouleh chonset, hiche a Evi le Adam chonsetna a alhah lhon jeh a thilsoh ho, Rom bung 5 chang 12 a pat 21 na sung chu ivet na ahile, hiche chonset ga ho chu muthei in aumin ahi. Akhatna a chun, lhagao lam thina. Hiche chonset ga, Evi le Adam in Satan lheplhah a aum lhon jeh chun, lhagao lama thina atoh lo lhon in ahi. Lhagao lam thina chu ipi ham iti ahile, Pathen toh kikhenna chu kiseina ahi. Pathen hiche lheplhah a aum phat chun chonse ahitah jeh chun, Pathen chu chonse toh achenkhom thei talou phat na chu, hiche Evi le Adam chu Pathen toh kikhen u ahitai. Hiche chu lhagao lama thina chu ahi. Satan thunoiya umna. Chonse ahi phat na chun, Pathen toh Adam le Evi kikah a kiguijopna chu atan tan. Hiche a chun chonse, amaho a chun chonse hina ahung um tan. Hiche jeh chun amaho chu Satan noiya aum tauvin ahi. Hiche thilsoh ga chu Satan thunoiya umna khat chu ahi. Abana chun thina alhut tan ahi. Ivet na ahile, Rom bung 6 chang 23 na chun, chonset man chu thina ahi. Chonse ho chu thi ding ahi ti hi Bible chang jong kichen tah in akimu in ahi. Hiche jeh a chu, Evi le Adam in chonset abol lhon jeh a chu, amani chung le ason le apah ho chunga chu, chonset man thina, thina chu ichung uva hung lhung ahitai. Tahsa thina ahin, chubana lhagao a thina jong ichung uva chu ahi. Hiche ho se hi chonset ga, ahilouleh Evi le Adam in Satan akilheplhah sah lhon jeh a thil hung soh ho chu, thil thum ho chu ahi. Abana Pathen thutanna. Hiche a Evi le Adam, Eden hon a Satan kilheplhah sah uva Pathen thutanna ho chu ina vet kit diu ahi. Akhatna a chun gul chunga, Pathen in gul chunga chu ipi ti thu atan am tia le, Genesis bung 3 chang 14 na chu ve leu hen. Gaosap chang, Pathen in gul chu agaosap in, anina a chun, ahinkho lhung keiya aom a kithol ding ahi, atin ahi. Hiche chun ivetsah chu ipi ham tile, gul chu nidang laiya chu aom a kithol ana hilou maithei ahi. Hinlah Pathen gaosap jeh a chu tua ho aom a kithol ahi. Chubana leivui naneh ding, gul in leivui aneh ding ahi, tia hi Pathen in ana gaosap ahi. Hiche cheng thum hi gul chunga Pathen thutanna chu ahi. Satan chunga Pathen thutanna. Akhatna a chun, Satan chu numeinu son ho toh kidou ding. Hiche numeinu son ti pa hin, mihem ho kiseina ahin, aphat seh a, Satan toh Pathen chate kidou jing ding dan asei ahi. Numeinu son hon Satan luchang asuhchip ding. Hichea numeinu son hon Satan luchang asuhchip ding ati pa hin, Jesu Christa in cross chunga Satan ahung jona ding pa kiseina ahi. Phat khat tengle Satan hin, Jesu Christa in Satan thilbol theina, ahiloule Satan thuneina, mihem ho chunga Satan thuneina pa chu ahung lahpeh ding ahi, ti kiseina ahi. Abana, Eve le numei ho chunga Pathen thutanna. Genesis bung 3 chang 16na. Naoson nat anei diu. Pathen in numei ho le Eve chunga naoson natna anei diuvin agaosap in ahi. Chubana ajipau thunoiya um ding. Ajiteu thu thu, ajiteuvin adeidei a abol ding uva Pathen in ana gaosap u ahi. Alina a chun, Adam le mihemte, Genesis bung 3, 17 le 19na chu ivetna ahile, Adam le mihemte chunga Pathen thutanna akimun ahi. Akhatna a chun, leiset sapset ahitah jeh uva, ulsa longa neh akihol ding u, akimu ding u ahi. Pathen in nidanga chu leiset chu gaso lheh hiding ahin. Hinla chonsetna abol tah phat uva chu Pathen in hiche leiset hi agaosap ma, hitia chu ulsa longa hi neh akimu ding u ahi. Mihemte chunga Pathen vaihomna, Rom bung 5, 12 le 21na ivetna ahile, Pathen toh kiloikhomna atan tan. Chubana tahsa lam thina, Evi le Adam chun chonsetna ana bol lhon hile thina, tahsa thina jong ato lhon lou maithei ahi. Ato lhon lou ding ahi. Hinla chonset ahitah jeh uva chu tahsa lam thina jong achung uva, achu phatna mihem ho chunga jong hi chu ahitai. Chubana lhagao lam thina jong ahi. Chubana Eden hona Pathen thupeh ho aching thei tapouve. Pathen in Eden hon muna phatthei abohna lang athupeh ho jouse chu, hiche ho chu chin thei a um talou ahi. Chubana leiset akikhel in mihemte hinkho jong akikhel tai. Nidanga chu ivetna hile, nidanga chu Evi le Adam chu thilphalou, hiche chonsetna abol masanga chu thilphalou abol lam u, alunggel phatlou lam u jong ima kijih lou ahi. Hinla hiche chonset abol jou a pat a chu leiset jong kikhel a, mihem ho hinkho jong hi kikhel ahi. Ivetna hile Cain le Abel jong chu hiche chun tolthana chan gei jong hung um pai a ahi. Tunia hin conclusion a hin, achaina dinga hin, iga geldoh ding uva idei chu, Pathen in alim le mel a eisem u hijongleu hen, chonsetna jeh a hi mihemte hi hinkhoa hahsatna gentheina ho hi ahung lhungin ahi. Chonsetna, Evi le Adam in Pathen lungdeilou lama hinkho ana ma, chonsetna ana lhuh tah jeh uva hi, ichung uva hi hahsatna gentheina ho hi hung lhunga ahitai. Ahinla, mihemte chonse hitah jeh uva chu Pathen toh umkhom thei talouvin, ikikhen soh tauvin ahi. Hiche chonse hitah jeh uva chu Pathen toh chengkhom thei talouvin, mihemte chu akikhen in, ahinla ivetna hile, Pathen in alim le mel a semsa ho, tonsot thina a athi ding u chu agel ahile, alungsetna, angailutna jeh chun aphal pon. Hiche jeh a chu achapa changkhat eiho khel a, tonsot thina a ithi louva, tonsot hinna a ihin theina ding uva chu Pathen in achapa changkhat i Pakaiyu Jesu Christa eihin solpeh u ahi. Hiche chonsetna, Evi le Adam chonsetna chun Pathen toh mihem ana kikhen ta jongle, Pathen in mihem adalha deh pon, Pathen in mihemte chu alim le mel a asemsa ahi jeh a chu, angailut jeh chun, amaho ahuhhingna diu, ahiloule tonsot thina anei louna ding chun, Pathen in aphat cheh a lampi agon a, achaina a, achapa jeng ahin sol a, hitia chu eiho tonsot hinna inei theina ding uva hi Pathen in achapa ahin solpeh u ahi. Hiche chun tuni hin Pathen in manlutah a, alim le mel a eisem u ahi jeh chun, eiho jong Pathen lungdei lam, ahilouleh Pathen in ipi bol a eisem u ham, Pathen min loupina dinga sem ihiuve ti chu igeldoh jing uva, itoh itham, ineh le idon, ichonchan ho a Pathen min loupina dinga hinkho mang jing ding hi tunia athah a igel ding uva ikidei u chu ahi. Pathen in iseikhel, iseival eingaidam untin, iseikhah chan u chu ichan cheh uva dingin Pathen in phattheiboh peh tauhen. Kakipah e.